Shwmae! Normally I like to start each year's dosbarth Cymraegs with an introduction or a hello, a greetings lesson. But since I'm about to lose 33.9% of my audience, I thought today we would do the opposite. So here are some ways you can say bye in a Gymraeg. Hwyl, hwyl, or in some dialects, hwyl, hwyl. And you can add fawr onto the end. Hwyl fawr. You can also add rwan if you're in the north. Hwyl rwan. Or sometimes hwyl am rwan. Hwyl am rwan. If you're in the south, swap out rwan for nawr. Hwyl nawr. Hwyl am nawr. Or you can add I chi. Hwyl I chi. Hwyl I chi. Or informally, I ti. Hwyl I ti. Hwyl I ti. Or am y tro. Hwyl am y tro. Hwyl am y tro. Da bo chi. Da boch chi. Da bo chi. Or informally, da bo ti. Da bo ti. Da bo ti. Tan y tro nesa. Tan y tro nesa. Tan y tro nesa. Tan y tro nesa. Wela I chi. Wela I chi. Wela I chi. Or informally, wela I ti. Wela I ti. Although in the north we tend to mutate T to D. Wela I di. However, in my dialect, we change our as to es sometimes, so I would say wela I di. Wela I di. Wela I di. You can also add wedyn onto the end. Wela I di wedyn. Wela I di wedyn. Or you can add cyn bo hir. Cyn bo hir. Wela I di cyn bo hir. And finally, farwell. Farwell. Farwell.